Yatime ke. Ke sube qabilatu miskine. Wala Abu Talib be ga ja a hasana. Abu Talib be miskine hari bane tama. Ina rakkatu, ina rakkatu. Allah subhanahu wa ta'ala a da aye ɲankandi annabi ɲimmen kamma. A na ɲa sabarana. لعلك, a ma wada anke Muhammad. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك. A ma wada an ga rini honye go toxono. Kebe wahayun gorini katanga. وضائق به صدرك. An ŋongi jimmelli xini ta inda mame. أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز. Ti bari manda an dan ku soro gatini, yali kanŋen go ɲanxa kamma. Parce que ni gatini Allah, i gana Allah ɲaga, Allah wagiri ni ke ɲaŋi da, wari janna ɲaŋi da, kanŋen ŋa di, xalisi xulle ŋa di, xati xaye ŋa di. Miskina gumpa yi, a habano miskino, a kisibano miskino. Ho ho nti maxa. Gilli Allah nabi ɲimme ɲaga na fare ɲaga ni. A na kanŋen gaben kinanga hana gilli duna dono wari. I ɲi ke kono nabi ɲimme. An pa yari bane tamma. Wedu. Furtuti tamma. An pa batu kunu be no ay birne. Ho ho nti maxa. An ke babulun dul be ɲere. Hari bane tamma. Ina ra katta ti ke. Ke wadi ki sere suide. Hari annabi ɲimma kundo ke fara bu ke wadi ki hadu. أو جاء معه ملك. Kamanen da tu nanti annabi ɲimme mbutu. Ke wa sere mbutu ndini. A ta me wadi la'alla wahayu bendari keta. Nantan na ke kan coro kuda an ga kan na kono. Wari ɲamari kurumba sugana re an ga na ko ina la katta ti koy nan bexu nan bonondi. La'alla ŋarini wahayu ke yogo toxono. Bari mande i gatini manini kammen kanŋen gabe ŋa ma jurumi an kamma. Yali hoga nan maxa. Wona katunan, wona tunan tando Allah wa dome. Ma kenga hinati manni malakiya ŋa mari day. أو جاء معه ملك يصدقه. Ma malakiya na ri dan batte an ga na la diga mun ko no be na faranna kun kiɲandi. Malakiya ŋa tini tonŋu ɲani de. Allah anda xey. I ke ni Allah malakiya ɲa seeda nan ganiya. إنما أنت نذير. Allah da martaban koy. Aywa, sere ma dangi ni martaban ŋa. Haya annabi martaban ɲa koy ne nanti annabi ɲimmen da. An pay buttu ti kebe yambe ti ke ŋa de. Koy nda tan na ho be ɲa na ɲa. Allah nday. Ora na iga ko be no murno annabi arantay. Aragan annabi ragan nay. Anta ko na kanŋen gabe abana ta kanŋen gabe mbay. Karantay. Ku hamminda annabi raga. Allah rabi ɲani da bana kusoro kurundi. Diya ile ke hetan kibare annabi. إنما أنت نذير. An ke de gongo ndana ita ɲame. Soronda kada ke hibure wara, ke wara de. Ke maɲa de. Ngara sere ngara ko bure nga. Nati ke wara de, ke maɲa de. Keni musiba ɲayi de. An xeeri nta kedi de. Aka ma ngana jama jama kamma. I ga na ɲa hobe ga ɲani an kata an, aba in pakara ɲa. Mani ɲani. Na, i ke da ɲimme da. Ke de gongo ndana, i ke la da ho ɲana. A ɲame. Fare alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala tanni gongondana bani. Na koni da i ga bire moxo be di a he. Na Allah gallen koni da, na tongun koni da, anni kenya ide. Mais on tan dunge nanda manganda kaba kore di, kaba konta maxa koyi. An ga gana ku mo, ku xaran moxo no ku, an ga na ku to de yoro ho koyi nanga de. Keni dina xaran moxo ɲa i gadi. Rebe a gana, an gana butundi, ana ho yanga, ana ho koyanga. An gana jakki, ana ho koyanga. An gana jakka mbagandi, ana ho dabari. Manganda ga tube da, Allah sago sadiya. Mina xaray. Ay. Ken kunni kafir, kundo shaytanu ɲana dome. Annabi ɲamo lanta hari bane. Xebaru lanta hari bane dabari. Malla gana kibe dabari. Himbe gana ko tayna ko ina Allah. A gana linga Allah ni jabi ana kaba ko ko isoro. Hara kenya bere annabi yere. Iyan ken jakkan bagandini to kube nuyi. Fare gan nanga. Gahinga, na hongalle na ɲanda Makka yere. Tamare nga benga di. Jinga wurna di. Anna wase daga na homu. Kanŋe nga benna ɲanga maxa. Xalisi nga benna ɲanga maxa. Ɲonge me nga benna ihan jakkan bagandini to kuyi. An ken xa hay mamene. Wori Allah nta kuyi, ike Allah xami ɲanganda. Inta ku ɲananda. Alli mehe to kuyi. An ken ni gongondana ɲa, annabi ɲimme ɲana. إنما أنت نذير وبشير. Na, annabi ɲimme do fare gollu he to kuyi. والله على كل شيء وكيل. Allah subhanahu wa ta'ala ni bisa nanga hoho kama, kamane ɲimme an bisini hoho yi. A gana la hina kaba ko be kini annabi ɲimme be kay fare be kattan coronga. Ana ken kaba ko koyaka. Gelli be gani ɲaga hobe andali ngida. Ina bisa hina ken po ɲaganda. Xa Allah nta kuyi de. An ken na إنما أنت مبلغ. Faran na kun kiɲandi, an nan gongondi, an nan nimisi wasandi. أم يقولون افتراه. Mi kuntina raggaran kutuwa. قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات. Ti xa xanu le di Qur'ana soro 10 me i garan kutunto, xa da gemundi ana soro 10 baga. Gella ken bane ga katuruni ti ke kitabi mumay. E ga ku fusahanu ɲana kay, shu'ranu ɲana kay, lugantuwanu ɲana kay. Xa xanun ka hike. Xa na soro 10 gemundi ni ɲa kitabi. Nan to xa Qur'ana pay. I su ga n bana. وادعوا من استطعتم من دون الله. A ga na seren pakken xiri, استطعتم, xa ga katara, xa ra ga hoho da, muno su ga xa maxa. Kippu su ga xa maxa da sukiri. Xasun ka humo me yi. A xa ga na soro 10 mere ti Qur'ana soro 10. إن كنتم صادقين. Yalli ga na ni tonŋu ko ŋano ga na xayi. فإن لم يستجيبوا لكم. Gina i ga ma jaabi nde ɲa xada. فاعلموا أنما أنزل بعلم الله. An da wara ga kitabu ɲillandi katta annabi di matonu ŋa, yani, mu'minin o do na ga gelli, sey nda do, nan di ba, yamma kan ko yamari nan ko, ay de Qur'ana ti ke ŋa de. Ke ŋa ko na ɲa ke ŋa Qur'ana na hanno hiriniya. Nda bara de. Sey ɲa annabi ya kamma, xa da yillandi katta do mu'minin co do duna ka gelli. I ga ma ɲimi xata, telenŋono katta Alla xalle ke. Na. فاعلموا أنما أنزل بعلم الله. Aywa, an na tu ken ta, an ke ɲimme halana tu, ya Rasulallah. Nanti Qur'ana ke yan xati Alla tuwaxu ɲa yi. Alla digame ɲa ni, Alla dale ɲa ni. Ama yan xati seren tuwaxu ɲa yi. A yan xati Alla yimme tuwaxu ɲa yi. Taga ho tuwaxu nta di yo. وأن لا إله إلا هو. An na tu nan caxa yi hana, nanti tonŋu bati kamane suntano Alla baane ga yi. An go i na soron xiri katta Alla ke be baana gan kaxu ŋa. An ɲimme halana raga baane. A tu Alla le baane ŋa de bati hon tonŋun tun kanna yi. فهل أنتم مسلمون؟ An nan ti dangani yali xa kuɲa silamine ba. Est-ce que xa duŋe? Xa da du toxo Alla maxa. Xa da du toxo Alla ɲamarun noxondi ba. Na ɲa da kome yi. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها. Sere be ga na ga duna bire ke a ra mundunu, a do duna yambanŋe ke. نوف إليهم أعمالهم فيها. O kun kamanu gollu tuga de maxa fagunu katiya duna di. Ho rabu yo mani. وهم فيها لا يبخسون. I kun ŋa i nta naxasini duna ke. لا يبخسون. I nti naxasini. Kahiri, munobattana, munafiki, kumbenu ga duna muriye ɲi. Wori hari dina gume an ga ntinu ɲaana ti duna muriye ɲi. An do kafirunun cumbana, an do mushrikun cumbana. I ga hisiron taxu be ɲaana, i ga hinna be ɲaana, i ga mare nciro be dabarini, taxallen ciro be gi dabarini. I ya yi tadi kafirunu ko hayda. I na girina daga makken miskini jamane daga na xantina xay. I na ga jinkina xay. Gelli ga hinne i su dabarini. Silame ganda kuɲa ga ɲaana nda laxara tugade. Xe kunna ɲaana ti duna muriye. Allah subhanahu wa ta'ala ti na su tugade kinne duna. An xa yimme go sallini nan cumu nan piji nan jakka me Allah mundi honni duna yi. Kamane na su tugade kinne nga duna de. Ho hon takon to nga duna de. Kalle nga na Allah gana. An ga lambaten dan pisiri ɲa ngundan cere xindu. A susu. Allah da su tugaden kinanga da yanda su yiga. Hona ka hanca hanga, hona ka handaro janga, an cigiraxu, an toxolimu, an ga neni ke ɲawo. Kamane nga an condo men xale. Allah muren cuni dunan pinu ɲa. Kamane nti wasu tugaden kinanga. Hari bane na tana kasuni kalle ngona Allah gana. Kenta ɲini hari golli siri bane gamma gamma tugaden ɲiga duna di yere. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. Kun kamanu ani tugade tananti maxa laxara di ganta jahannama yimbe. وبئس ما صنعوا فيها. Bono, ho bono kebe i ga da golli duna ke di. وباطل ما كانوا يعملون. Ko ɲa ho bononte, i ga ɲi ho be ɲaana. Sere be ga ɲa Allah bati gollun dabarini. Allah ga do ɲamari wona batu benu ɲa Allah haqqun ga di. A da ga da haqqu be ɲamari nan to yimenu ne kini me lemmu do sara, sara do lemme, axi do axi, taxe do taxe. Sere be go kuɲaana do duna muriya do duna nahay. An golle ma gemu. Golle ɲa golle bure. An da Allah mbatu ndo hisiru ndabari. Xima gemu de. Wari laxara am ɲati laxara mbiya. Allah da suna hankina an da suiga duna de ran kiti duron daga. Na. أفمن كان على بينة من ربه. Yala sere be ga ɲa hatan panciye kamma nan giri kamma ŋa. ويتلوه الشاهد. Seda na batunten wa da batte. ومن قبله كتاب موسى. Aga annabillahi Musa kitaben ŋa kelli en kan ken ŋa ni annabi alayhi salatu wassalam. Ken kitabe ni imaman yaxe ho ɲani wa rahmata ado hinnaye. أولئك يؤمنون به. A kun ŋa toxondini tay de, annabi alayhi salatu wassalam. Qur'ana ga ra yimme halabe, a yimme hila toxondinten ŋo tay. Kubenu go tukkede shahidu, honga be nda hasari ko Abdullah ibn Salam. Kun toŋondinten ŋo ti Allah yi, toŋondinten ŋa ti faren ŋa, i toŋondinten ŋo ti Qur'ana yi. Naam. ومن يكفر به من الأحزاب. Sere benu go kahire xonun tayi, gelli kahirin jamanun ŋa. فالنار موعده. Imbe ɲani kuɲi nan ŋa de. Na imbe kebe ga konni kallen palle nan tawano jahannama. Ke ɲa taxunten ni kun kane. فلا تك في مرية منه. Maxa ɲa sikka di gelli Allah ɲamaru ke de. إنه الحق من ربك. Ke a ni tonŋu ŋa nan giran kaman ŋa. ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Xa ganta soro ku ga benta tonŋondi. Wari hadama men fo ga benta saka tonŋondi. Kuda an nan tonŋondi tay, an ga na saka yani. Hadama men fo ga benta saka tonŋo ŋa. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Kon toranta na du toroyen gollen dabari nan xoto sere be ga da garen caxu Alla, Alla ti baane ni ti lemmu ŋa maxa, a ti fillandin ti, a ti hillandin ŋa yi, yaxu ŋa maxa, o ga na kara na xa girindini a yi ti sere ma daga laxaran gari. Ko ken nan da du toro, nan xoto sere be ga da garen ci ta Alla. An ga na i tini Alla ti, Alla da ko, maxa gare ci ta Alla yi de, maxa gare ci ti faren ŋa de. Annabi da ko sallallahu alaihi wasallam, a ti, "ليس الكذب علي كالكذب على أحدكم." Na garen ci ta Alla yi. A do na garen ci ta Annabi ya. A ti ken do an na garen ci ti taga hon kutu ŋa inta bana. Sere be ku garen ci ti na Alla yi nanti Alla da ke dage, a ma dage. Nanti Alla da ke haramu, a ma haramu. Alla yimme da ko kunu, Alla xa ma. An ken ja ko an da garen ci ti ho yanta tu de. Ko gandi du toro. Nan dangi sere be ga da garen ci ta Alla yi. أولئك يعرضون على ربهم. Kun kamanu wa ni gonta li balli Alla yawmal qiyama, ho ga da garen saxu Alla yi. Ho be nu ga da lemmu dabbi katta yi. Ho be nu ga da yaqun ka hayi. Ho be nu ga da Alla sigira kunŋutu. Ho be nu ga Alla baane raga hinu be nu da soro be nu ga ti sorotun no ra wa yi. Sere be nu ga garu ko ke duna di re nanti Alla yimme tu kundo, Alla yimme da ke ɲa, Alla yimme an da ke ko. I wa an malakanu hilli be ga da ŋa i wudda ŋarini. Sa'iqun wa shahiri wardan ciginde Alla yi. An ko mo buren pay. An ko mo buren pay ke da ke ɲi gare ɲa sokka ŋa duna di. A malakanu nda ŋorini koy. An do kimanga bane maxa. An pincu saxante ŋa di. An do ke xanu ŋo bane maxa. I warnan ciginde Alla yi. An ko mo buren pay. O ko ɲi da batte duna di. Ke na gelli soro be nu goro garen ci ta ŋa duna di. Ku be nu gara garen ci ta ŋa a saxiya, a ka huntanŋiya. A ti wara gana kun ko yalle, bala kiyano ho ta nan ti maxa, o gana bugu xaburanun di, qiyaman cige ŋona sankin na ɲamaren go kini, a ga nabi kan jonden garage nan ti kiten na ɲa. I do ku ŋarini na li sigindi Alla i bane, bane, bane. ويقول الأشهاد. Malakan ce da non ŋa tini. هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. Ŋo tini ku wa ni jama ke be ga da garen caxu i Alla i kamaŋa yo ma i duna bire noxondi. ألا لعنة الله على الظالمين. Allah subhanahu wa ta'ala na ti. Alla langande, i ke Alla neman kumantenni. I langande yalla, yani Alla yangan xata. Ken ŋo do torana ŋa ko, i ga da garen ci ti ke Alla. Eywa, i ti nta wulli, i di wulli. I ga da fofo garandi, a su ɲa tonŋu. I hayi jonne naxa. Eywa, tugade tananti maxa yere, i mbenga he. I da du toro duna di. Fofo nti maxa yere, langande ga heli yangan xata ga he. Yo ko tengene jahannama yi. الذين يصدون عن سبيل الله. Kumbenu, i go kexendini, i go sagande ɲana bakka Alla killenŋa. Ken ciren gabe gabe ɲana dina kida, ay manke ni koni al mushrikuna wal kuffar wa ahl al kitab. A su na do ko battenŋa. Kumbenu go ɲimmuno batini. A do kahirunu benu dina i megantiya. A do yahudan do wan nasara. Kuna hadaman ko para baka silamaxu ŋa. ويبغونها عوجا. Eywa, i groupe non pilli di wutu do du batte. Nafiqinun kahiya, bidiya gumun kahiya. Kusunu dinan bonondanu ni. Siyan jaman cuni kiyai, bidiya gumun ɲimman konniya. Sere benu, wi sudduna, i wa soron cagande bakka Alla killen. Sere benu ga bara sillono ke dina kane. O ti o na hakkile kita. Sere su ga di hakkile kita ɲimme da. Xorono kiseran mundu. Allah subhanahu wa ta'ala ga na neman kini sere su an kilen to ɲimme. Sere su an digamen go ragene. An ni debu gume. Man debendi an cehe ŋo ragene. An ni kagume, kabila ɲimmanke. An kandi an digamen ŋo ragene. An ga soro hilli sikki be kane. Kun ŋo an ken xoni sehe laga. Awa to ŋun go yele, maxa yillandi baka dinan ŋa de. Hon gabe, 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 gabe ɲani, i ga bara sillono dina ŋa soron kane. Soron kabandini meya, nanti maxa an ga na ŋari do, an xayi do sunna, an xadanta lo sunna gumu ko atan. Gajanŋen xombote. Alla dan ko misili taganto soron ŋa soron kabaniya. I na tuwanu ŋanteni lew, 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 nanti maxa Alla dinan xibare ko. I maxa wajindi, i maxa xutuba xara, i maxa ku kitabu wulanu xara. Ke ɲiɲe ke yaxen kamma hakka ɲani ke. Alla dinan kitabe ŋa ni kitabe hanano ku yille be. Qur'an aya hay. Ke dangi alle hadise ɲani. Sere be ga ɲiɲe ke yaxen kamma islaminu lenki. I ga hadise kayirnu be de. I ga hadise nga jana. Kolla na ke dina tunu amma hadise xara. An na ti kare. Sere suranta Alla dan ke dina tunu amma hadise xara. Kiwa soron ta gani baga, ini xara lemon kabana da anna ma hadise ba. Hadise ni faren diga munda gollu. Faren bire addina, kenya ni hadise. Kidini hadise petit kitabe. Hadise petit tuwaxu. Ewa Qur'ana ni kitabe hana. Annabi ga fatin alayhi salatu wassalam. A ga da ho be ko sahaba nun da kame wujine hada marme go seki. Arafa biranga, Arafa xure. Ya annabi sare soronga yintetu. Ati inni tariku fikum amrayni. Ŋo hiyu hilli toxo xa maxa. Nda xa malinten toxiya. Xanta sankunu. لن تضلوا بعدي ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنة رسول الله. Bo Islam nu ɲaana ke ga dana. Qur'ana ke yimme, an ga na Qur'ana ko, i da Qur'ana jigi to nda maxa. Qur'ana moxon kote ɲani, Alla dale ɲani, bo, mana nga be. Ke su ni na soron xata bakka Alla xallenŋa. Kudo, hadamaren munnu nga dalla ho be kamma i ga to, ken na maxa bagu soro ɲen kolla. ويبغونها عوجا. An toro nga i ga murunu ɲenge. Islam xullo go ɲengene, hadamaren xalle lagarona di. Tunka ɲugun xalle lagarono. Debugumun xalle lagarono. Nasaranun xalle lagarono. Alhudiyanun xalle naro. Dunan daga kitte ke ga moxo su di fado Islam xulla ga gemme. Hari Islam xunya yogo ga xenna ga wutini. Hari وهم بالآخرة هم La rabu mun xallen ga ta toxono. Kamanen ti kunni kayru ɲa i ti laxara liyen. Kunna karite ngo ti qiyama liyen. Wori serebe an soxonte ngo qiyama liyen ŋa nan to wa telle Alla jomme na ga wo kitindi na wo tukana. An ken ta ɲimme taxunu Alla xallen ŋa na kutana gaja. La anta ken da barani. أولئك لم يكونوا معجزين. Allah subhanahu wa ta'ala ti kun kamanu ma ɲa kaɲi honu ya. في الأرض. Ɲiɲe ke di maxa وما كان لهم من دون الله من أولياء. A ma ɲi dangani Allah tananga gelli bisana ho tananti maxa kella gi ha tana i ga sappina hallengi Allah ga he. يضاعف لهم العذاب. I ga na kara kundu wali yangan xata nga dubule ni da. Yangan xata su ga kayirun kamma hunde no ga soron cagandi ke barata kama barti sero do dinan naxa. An ke mbara, an yille bartini seron do dinan naxa, kuɲani yasuddon. Hakunda, i sankunta kundo junubun dubule ɲawu. Kebe ga dalla kutata, kama barti sero do dinan naxa. Ama sere kabi dinai, ama sere kabi i sunnanga, ama sere kaba i dinan tuwaxunga. Naam, a ken ni sankinte barante. Ko hundenu bara, i menunta, i wa soron ka kabana. Kamanen to na yangan xata dubule ɲa kinni kungani. يضاعف لهم العذاب. Yangan xata nga dubule kundangani. ما كانوا يستطيعون السمع. Kori kulla mani, i ra ga mugu da dunadi, i ra mani terenkene. Tanto kuma ga dunadi, nalla ga len terenka. Koronta ken pitana. 20 do leru naxati koti. Na, 20 do leru naxati. Segu taxura no sikki. Kota su di kenya. A suna kontanke ŋa, Alla nta hari wuccunne kita ɲimme go xarana. An ke Alla nta hari wuccunne kita ɲimme go terekene. Hari Alla mpingana i konini kotambe wajundu do xutubanu. Hari kujuman xutubanu hay. Yogo na regile na xutuba, xutuba ɲamane, xutuba nga nkawa ɲamane salle nga tanyani halle. Hari na le xutuba keteren ka. Diga men do wajundu be ga ɲana ken kati. Hari salle na li wuccunne nalla hinko. Allah subhanahu wa ta'ala ti, a i kulla manya Allah galle muku, nalla galle keteren ka dunani, na mugu. I ra ga takke kitata, i na fame kitata, i ra manya. Atanti ma. وما كانوا يبصرون. I manya ga ngarni, i ra manya ga tongu ngalla dunani. أولئك الذين خسروا أنفسهم. Kuɲani soro benu ga perdi menu yi. وضل عنهم ما كانوا يفترون. Ho sanku bakiya, kebe i ga ɲa garan kutunu dunadi re ken sanku bakiya la gara. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. Tongu i ku xiyaman kota nga kuɲani perdi nta xori, perdi menu yi, perdi hadamaren maxu nga yi, perdi dunaliyen nga. Allah gara xeeri su kina i kumai. Wori da duɲi jahannama na xolli. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Allah subhanahu wa ta'ala ti, soro benu go tongondi, i da golli surun golli mu'mina xun ka. وأخبتوا إلى ربهم. Ha, وأخبتوا. I da dunda saga. I da du maxa yanka. Nan cagi katta Allah i komena yanka. Maxa setu de. تواضع لله يرفعك الله. An yankana Allah da nan kampo yankandi Allah nan murugi. Soro benu mu'mina xo. I da golli surun golli Allah ɲamarun ngari gollu benu. I di golli faren killen kamma. I di du maxa yankandi, ni du sagandi nan tubi katta Allah. أولئك أصحاب الجنة. A, kuɲana arjanna. هم فيها خالدون. I bara du mantenga arjanna noxondi gana ro inta bakka. مثل الفريقين. Jamon pilli misale dunganton do bara do, kayro do silamino, mu'mino do munafiqino, golli siri ɲangano do golli buru ɲangano. Allah killen battano, wada Allah killen tanan battano. Allah subhanahu wa ta'ala to ni misalen kona, suni misalu hilli bane yo. كالأعمى والأصم. Awa go finkinte lungunte. A hinkinten ni, a lungunten ni. والبصير والسميع. Ado ya garanta mugunte. To différence nga kuna kade. Ke hinkinten na ya ken to hoy. Hinkinte be torongo hoy. Na an ga na diga be kona rawa muku. Sigi, daga ntendi, daga nogendi. An ga na kebe kona rawa muku. Mais a lungunten nan ta diga me muku. An ga na ti an nan cihe, an nan diga me ke muku, toro lungunten. A lungunte, a ya ga hoy, an na ta gumancai. Ay me ya ga hoy, a to ga ta kebe an na ta gumancai. Ka ya walla ganten. A toro lungunten. Allahu akbar. Ke hay garante ɲa hay. Ken ni sankinte ɲa. Kafirin misale ɲa yi, mushrikun misale ɲa yi, munafiqin misale ɲa yi, bidiya gumen misale ɲa yi. Kebe ga ni As-Sami'il Basiri, a taro ŋa hodi, ay me ya ŋa hodi, a taro ŋa hodi. An ke n ga da kebe mugu, an ga ti nan na kuna ay me da mugu. An ya ŋa kebe, an go ti nan na ku ay, ay me da ŋara, ga ma ŋari, an ga na ɲo may ta ba ŋa. Sere be taro ŋa hodi, a ya ŋa hodi. Ke ga ya ŋa nta hodi, a taro nta hodi. Kun kan bana ba. هل يستويان مثلا؟ Est-ce que kura wa ɲeri no maxan kuto, kayre do silami maxan kuton pay. Mu'minin do munafiqin maxan kuton pay. Tongunten do garanten maxan kuton pay. أفلا تذكرون؟ Yali ga yi menu ta simmene, xa nan taxa sindi nanti kunda dumey. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه. Allah subhanahu wa ta'ala to annabillahi Nuhu ke katti soronga. إني لكم نذير مبين. A ga da kiya koni soronda ti keni gongondana, in gongonden bangante gani. ألا تعبدوا إلا الله. A xa nan ne kamma ka hoho batu Allah ga he tawhidi faren cudo ke alliyo. Nabi ɲimen cudo ke alli. Tawhidullahi. Nalla bana u. Ke tawhidi be gan torun ganta mulla lenki. An ga du, on daro kahiri nunga. Ku be nu ga bara kunni barantoy. Mais ajaban kaba kon ni mani a do sunon po xore xore. Silami do salla non ga di ko senya. Hinu hilli. Tawhidi nta ke mulla, maxa ni ga meru kenne. Nga mulla na la hiya kita. An ga junden do an xaramunde. Tawhidi nga. Wala an ga na tawhidi, tawhidi wa diddu. A ken ta tali kay nem palle. Amma Qur'an ora ta daga. Qur'an an giri aye do aye ta xari tawhidi diga menga. Xari tawhidi nga taro mushrika ko ɲantel. Karama xari sunna nga. Sunna do bidiya ɲanda. Tongun ni kuway kudo, tongun do gare ɲana me. Tongun ga kara, gare nga kara. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala, a sere benu go sallini ga sumunu. Kay non kunni hotanay. Idi ko sen tu sunya tawhidi do sunna ni. An go ti tawhidin ken bana da golle gerke. An ga di faren tu nan ken bana da golle gerke. Ewa, ku ganta hobe, hobe ganta ko kam Madina tan. Na. Tawhidi ganta maxa. Ana du tambini dina imani. An gondi nan da bari nan ta sunna mulla. Ana du tambini dina imani. Dina ta maxa. Dina sunna maxa. Silama hunni sunna ɲa. Sunna ke ani silama hun. Ar Barbahari, ana kiya kono sarhu sunna. Ara ki jella kitaben jopra. Ara girindi kunduwa. As-sunna huwa al-islam. Al-islamu huwa as-sunna. I go tanda sunna nta i haga ti islam ko. I ga ti islam ko nta i haga ti sunna ɲa. Anta islam ko ki tawga ma kita farenye. Farenye ni sunna ke. Islam ko ni Allah dina ɲa. Ko dalli annabi. Enti ke. Wanga nta ken annabi an ga da ho bane na kare an go bara yambara su. An ga da ken Allah ho bane na kare ngam bara ambara su. Kamananti kammo. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه. O da Nabillahi Nuhu ke katti soronga. أني لكم نذير مبين. A ti n ke ni ga da gongondana, n gongonden banga denyen de. Wala Allah nden kay seda hunu do preuve no ngimma. ألا تعبدوا إلا الله. Hanan ni jay de. Kam ko ho ho batu, sollu do gidu. Tagi ho, ma Allah bane tunga. إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. Nte wa kan na kada kota ɲangan kata nga kota kebe yangan kata mamande gani. فقال الملأ الذين كفروا. Jama'ati ku be nu ga kafira na o, gelli Annabillahi Nuhu soro. ما نراك إلا بشرا مثلنا. I diga men ne ke ay. Kahiri ga diga mono. Kahiri barante. Garante. Ine ne linga ɲani de. Anda ke digan kore mu gara jabi Annabi ɲimmenga. ما نراك. O ya hentanga. O mangari, o nta ŋalla hohoyi, إلا بشرا مثلنا. I ti no, o yaxen ga ŋa hobe, o ku yaxen nta ŋa hotane, o me hadamaren ga hire, o dan jumbana, kittu do tanu do hatu do ciw. O yaxen nta malakiyan cewra yaŋa, o yaxen nta jinnan cewra yaŋa. Sawra tana sunta ŋa hadamaren cewra. ما نراك إلا بشرا مثلنا. An pay duɲa no maxa hobe ko Allah ga na ŋa, an ken do Allah na me ŋari, Allah na diga ma an ken da na an ken xi, an ken nari ken kiɲan do kuyi. Ken na ɲini sawra tana di, an dan ke sawra ga he. Ana ɲan don taba. Ko ku yaxen na ŋa, o me hata kan ke na. O yaxen nta ŋa moxo tana sudi. إلا بشرا مثلنا. Ma ke be ga ire xatanne, ما نراك. O nta ŋalla, o yaxen nta ŋa, o ma ŋari xa, an peti ho tanay, o me ŋa he. An ken kayile ne ɲaana kudo Allah na xa fare kam moxo. وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا. I yille tine xadi, o ma ŋari a ga bati danŋa, ganta o soro loxonto, hari soro nu ga hari kube no xa daga dan batte fi hillandi, sere loxonto ɲen, miskinu, hallanko, lampunto, lemunu. I ti o ma sere ɲaana ma wari danŋa koyi. Ximantan jere debe kana ken taran, bannanta danŋa, marananta danŋa. Sere su ga ni sere ɲaana ma ɲeyi, o yaxen nta ken ŋa danŋa. Ho, ho, a togondi tanŋa, sere lampunto, loxonto, komo, ho, horonto, miskino. I ta sikkandi ɲimme ga ni kebe. Ku yimmenu kundu badi rai. I ya rayen sella. I ya rayen ho be ga sella ŋa. Wori selo kaduranta kuda i ka hanga. Xa i ku ɲimeni sondomundi, i ra nta boxene bakka kuyi. Walla keni hin pi joppante ɲe, daga ti kane katta kane wo boxene bakkan. Barante ɲadante, i nene liggey nta kontono digame. وما لكم علينا من فضل. Aywa, i to ya xenta fasangunta, wi xadangani o kamma. Mani ho na xa maxa ganto maxa. Xano do mani naxa. Xanto marna. Marano heda xay. Ban xanto do banna xuna. Xanto do jama guma xuna. Xanto do fasangunta xo suna. O ma fasangunta xo wari xadangani o kamma de. بل نظنكم كاذبين. Ay, wona xa jigi garanto ɲeyita. Xa ba garna. Xa kebe kono kunu nanti Allah n xalle ɲeni tongu he. O ma dume. قال يا قوم. Annabillahi Nuhu a fi soron danga. أرأيتم إن كنت على بينة من ربي. A ti xa di n xibari, n ke de ɲa tongun kamma, على بينة, ŋa hatanpanci xulle xulle kamma, n ke xibare be n da gani ho ɲaxaminte he koy, a xulle labante. Ŋa hatanpanci xullen kamma, nangirin kamma ŋa. Allah nda kini ŋa, nin babu. وآتاني رحمة من عنده. Kamanen da hinnan ta xudo nema kini ŋa. Annabi ɲimma gondo fara na xo nema wa ken bakka. Xeri wa ken bakka. Nangiri Allah yimme bange ŋa. Allah ga di soro be sugandi ti annabi ɲimma gondi fara na xo ŋa. An ken da simma ka kundo bunnu do tammu ɲange me ken ŋo, ken ŋo kanna. Ken ŋo sagene. Ken ŋo hari sikina stop ɲa. Abada. Allah di hinne kini ŋa. Nangira yimme bange ŋa. Ken ni الرسالة والنبوة. فعميت عليكم. Ken xusa hinki xa kun kamma. An xawa sere hana be gan xawa xeeri ŋutu xayri sa. Annabi ɲimme ŋa na bange debe be. Ke di xeeri xoto ke ŋa. An xawa ken debe dinko hala. Xa kun ɲa ɲaxali. Xa hilana xore xa na annabi ɲimme ke digamu laga. Sere su gari ɲa na ɲi a na ka haxa kun ɲa. Ha, Suhayl ibn Amr. Ke ya na faren tambindi. صلى الله عليه وآله وسلم. Wara ke laxarante ɲani. Makka laxaranta xoro xoro be sayirunu. I ga annabi bono ni a ga na sugenta wa annabi a suna bono ni. Ma sugara soxonte. A dalla gajangen xayyana. Dalla faren gajangen diya. Xa, alhamdulillah, hari nan tuubi. Are muɲanda sama dina ke. Xa ga tuubi halle faren ga fati Makkanko nga murti. Faren fati halle Makkanko murti. I di faren fati halle, i ku yere a ɲame. Suhayl ibn Amr Makkanke ɲani. An giri nan daga sigara xutuban xara. A ti Makkanko. Xa maxa ɲa soro benu go lagarin tallo. Annabi bange xa ya maxa yere. Xa na garandi. Malla ga xeeri ke wutu bakka xa maxa nan daga wara ma dono ma Madina. Xa ga na tu nanti xeerin ni, xa ga daga na xa da ɲi sere tu daga. I da xa sama, xa lagari halle ya. Xa maxa ɲa soro benu go lagarin talli, na lo silama xondi. Xa na ille ɲaana soro hananu be ga silama xon gurjan. Na. A sehida ma se honga roni toroni. I na ɲelle sikkata tonŋu wana tigiti. Ida, an na ɲi duna hankantu ni ke, na wutu annabi ɲin pano. Na Allah wara fare sallallahu alaihi wasallama. Na woro ke lenki, nan daga wara Madina gane. Allah gana khairi liti debe be di. Banna gore be gana ɲi bugu ke debe. O kuma ma ka bana hasida. Wona xeeri ŋutu day. A ga na manga sa xoore be sigindi. Sere be lagiri ma ken de be na logo ko an ko be dati. A ga na uru ho xoore be xobo. O ku hilal lo nati. A ga na marchandise be hiriti. O hilana xobono. O hilana ran xane en kita. Segala ndagay bakkoye. Xayi ndagay bakkoye. Bamako ndagay bakkoye. O jidale yo kembe muru ba Bamako. Ma xayi, ma Sénégal. Ana re timaye. Xa na ɲini konu ga hasida xunu. Na me kan cingu do moto ŋutu kebe ga ma xayre tandume go de na daga ko tandume ko de ma segala. Hasida xuda. Xonna xuda. Keni dunan xalle ɲa. Tuwaxu ni annabi ɲimmu ndo faru ɲa xalle ŋa yero dinan nali. Sere hananu benu ga balla yi me kadun ko. Yi me xabilanu. Yi me fabanu. Annabi Allah Ibrahima. Yi me sarano. Sere benu halanu gan xawa kahina ŋadi. Sere ga nta xawa ni samay, ku ɲa n ballay. I na gaja. I ga na tunu nanti xeeri ɲa ni xawa na wudu ken da ni se toro ta. Annabi ɲimme ke annabi layno, a ga da ken ɲa koni da. A ti, Alla di n cugandi ni hinnayen kini ŋa, annabi ɲimma kundo farannaxu, na dinan kini ŋa, n dalli katta kay. Ki xa ku ɲaxen tinki bakka ke ŋa xa kura. فعميت عليكم. A xusa ɲaxa maxa ho hinkinte ko. أنلزمكموها. Ko an ga da hon joxu hinkinte ko. وأنتم لها كارهون. فعميت عليكم. Alla xalle ke xusa finki xa maxa. Ama hinku ɲani. عميت, i ga da fon pinkindi. I ti yere, Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, فعميت عليكم. A xus i da ho ke ɲa ho finkinte ŋa. Yani, an do ho ŋa na ri sere ŋa muma ɲani. An ɲilla ra kente kene. Na gunu na soxondi. A kama Alla nta noxo hintu. Na. Alla nta xa noxo hintu. I da ke ya ɲa annabi ɲimmu, i da ke ya ɲa annabi layinu. Soninko nti seren maxa gemu, an gemme seren do gumaɲe, mais a do digame maxa gemay. Annabi ɲimmu ndo digame ɲalli, i do dinan digame ɲalli. Xa ga gema yi tanni xa da koyi, kebe ga maxa na hinkinde, a na ra kente, a na mu man caxondi, an kuru. Kebe ga noxon da maxa ko. Ken kusa ɲa xa kun maxa, ho hinkinte ŋa an toxo bite di. An lizumu komo, ko inna xalle jimeni na ya. وأنتم لها كارهون. Na ɲi xa kun na da balla mi. Har mare men barante ko kebe sere da horsende na yi koy. Har an ga na tonta toro ɲa da balla. Soninko nti, i go gore ŋa na tinta kammun payna, har an ga na singinda wi ya ko tak. Nta yi koy. Ken ɲa le to mo hatan panje ko do ken ɲa ya ken kamalen. Alla tawhidin bane. Tuwana, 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 tuwana. Xa kame tuwana ga na sage digan bane di garante ŋotina su gare. Anta dugu. Kahiri, tigi malla xallen mugu a lenki. La, Alhuda ndo Nasara, ke ti imamu guna. Ya Allah subhanahu wa ta'ala. أنلزمكموها. Annabi Allahi Nuhu ti, ko inna xa horsenta lijimendi na ya, ken centa take hoda. Allah bane an kata seren porsene. Annabi ɲimmun xalle ɲi na ko, na bangandi, na fatan panci. Annabi ɲimmun daga halle. Tuwanu ɲani ke maxantalle mongo ko. Tuwanu xa gana ku. Ulama nu ngara kebe ko. Jikkunu ku karagi. Tuwana ngana kun jikkuro duyi. Anta kembon no de. Tuwana ngana kuru. Allah wada gana ndiga mundi qiyama. Allah na ndiga mundi ni. Ken ndiga munde ko tanta gemmanga. Tuwana ngana kanu. Qiyama ngota le sa ko na Allah jabi de. Lembure an kanu, an ga kebe tu tongu be tu an ko ra ko. Karangana ngana kanu Allah kallen kono yere. A ngore gana sa ko no jahannama de. Illo. Naam, tuwana ngana yabu. Yigere ne ga nke sama kono. Ha? Ne amma sama Allah ken, Allah ken ga tan na maxa kuru tongunga. Donc anda ɲagu lo xunte gende Allah ina ɲagu hadamare mo. Naam. Tuwana ngana nata. An go nata bani Allah nda Allah galle kono. Nata ɲanda tuwana pankan bono de. Lanta na burgume tongu kono. Iranta tunka ɲigo tongu kono. Iranta degume tongu kono. Iranta sere su sero katura ga iranta tongu kono. Ho buru karagandi ni maniya. Tuwana ngana ɲa mutakabbir jabbar. Tuwana ngana duro ke xore londi. Dundera ku kabadun ta ku an to kanyi mai. Anna borana jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala annabi ɲimme ɲa hay sena. Annabi Allahi Nuhu. I ga ɲa na kebe ina ɲa ke ga me an Allah kalle ke koni da. Allah da xeeri be kini ŋa tindalli, nin cugandi ta indari katta ka kumpala, ko sanya ko wanga da hon ko yi hinkintenga. Ko yinkira wa horsendi lolo xasondo mondi, landa kenga. Kenni Allah bane xalle ɲa. ويا قوم Ya yinjo. لا أسألكم عليه مالا. Nta ɲagana faranna be kiɲanden kamma tuga de de. La, nta ga ɲana na bure. Na bure. إن أجري إلا على الله. Ntuga den ka ho, ya Allah bane kay. Allah ande ngara golle nga, ntuga den kana yi. Nta na bure mundi na kay. Tuwana ngana na buru fiɲa garan pakalendi ta. Ay wan kalendi na bure ay de. Ke dina hitam boy. An go suɲana gare. Wara Allah ta na buru gumun soxe. Na buru gumun garan kamma i gari kallen ko nga tan do bakka sellanga. Ina daga ke, i meni ga gaja ke de, na bure nda hakalen tromba. Sasaro na buru gumun ɲana kanne. A koni da tinta na bure tiri na kay wari gadi, an gara na bure nta o hadamare men kamma dina gumu. An gara na bure nta ko soro nga yuru nan dina nga. Fa tuwaro ngada na bure nta o xalisin ta ko tuwa nga. Amma ri miskinu nguru. Miskinu nguru tuwa nga. Parce que miskinu ran ta kamuru. Sero katura ganta ser suda kella ta kamuru. Kunna ngana xara yere do dono ina wara. Ina ga golli ga dubirandi. Bannanu ngana xara kunna duna muru tay, nda dina hasana tay. Aywa, Allah subhanahu wa ta'ala annabi ɲimmunda, xa sigi ya wurondo kiye, hadamare men ngonda to an pa Yalla xalle ɲa konida, ke ga sikki do ku batte a ga tampidi doy, a ma tugade muroy, o nta yigande kinnay, o nta ji kinnay, o nta tugana. Hakkalanton na hi hamunu akoy, hakkalanton ŋa kitene bane bane nanti, ke ga nga sike kundu, honta maxa miskine ɲani. An ta tugare murunoy, est-ce que a ga kebe kono tonŋu ɲa yi? I wa sage nan tarin kana honne. Hakkilanton na wutu. Maxa nabure tirindiya, naburun xoto yengo daga na ɲa sababu i halle koyina i na baray. Na, kin وما أنا بطارد الذين آمنوا. Nke ti soron xatandana ŋa wori ga ti soro lampunto ɲana daga yere dina ke wutundano ŋa koy. Soro lampunto ku wa na wutundano. Lemena mbucunu, turinto, mukkunu, lawanto, i ga ti ni sere igu, be ɲani ɲana turunto ŋa da Allah ko fo siru ɲani. O ti Hirqala tirindi lun 10. A ga ra Abu Sufyana tirindi. A ti, "الضعفاء الناس يتبعونه أم لا؟" A Ti soro lampunto ɲana da batte ŋa ba, ma daraja gumun do titirin gumu ɲana da batte. Abu Sufyana ti ya yi de. A ti sere lampunto ɲana da yi koy. Komo horoto, miskinu, lemenan buccunnu. Soron noxunton go sere be ni. A ti ku ɲana da batte ŋa. Awa, a ti n da n tirindi an da kiya ko. I ke da ken pasara a ti kumu hum atba'ur rusul. A kiya jaba i. Awa, a ti ku ɲana do faren cu batte ŋa. Ke dina noxu su, hari ke lenki. An go da ya xa siren bangandi noxu su. Ku be nu ga da n batte ŋa deben di, deben kanan ko be de, degun be de, konca un be de, tojol nun be de. Modi nun pe de, ken debe tuwa nun pe de. Tuwana su ga ɲi garen kamma kun pe. Tuwana su ga biriyan kamma kun pe. Kun kay ni tun ka ɲugundo maranu ɲe i ga n gajana. Na. Kun pe. Lampunto xaranbalinu. Sere hallanko. I ga nta kun be do ke limbatu. I ga na manke i nta tini a na minna. An ga na ri i nta bismillah na digamen. Alla xalle ku ɲana terinkana na mugu na famu. Soron ga nta hari sere be nu jaatene. Awa ti ku ɲana do annabi ɲimun do farun batte. I ya na ka hambo sini. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala terinka. وما أنا بطارد الذين آمنوا. Wori ti annabi Allahi Nuhu dangane, o ya genta soro su i dan batte ŋa illa araziluna. O sere loxoto, bataranjoro, ku gon tahu be no kotere. Hari sere ximanto ganna dan batte isa. A ta na koni da, nta soron xatana bakka duyi de, kun be nu ga toŋondi, sere be nu ga toŋondi. إنهم ملاقو ربهم. I ri kama ŋa gemme wo, i na Allah batta. Allah subhanahu wa ta'ala dan ke dina, faren do ke dina alayhi salatu wa salam do silama xo ngari. Honnan xawu ɲandi gijimmen ta xay, honnan xawu. Lemuno. Jihadun la xencu honnan xawu ko ani gijimmen ta xo nay. Sino 18. 20 sine. Sino 17. Ay, sahaban pankandi ke ay koy. Na Ali ibn Abi Talib. Kungo jihadun Badri ga ɲana, kungo yinda ga minna. Hijira ga ɲana Ali na 20 sine. Ali 20 do sino 3 hijiri. Gorri Madina. Cuccu lemene. Awa hobe du ga Ali, Ali kun xani kamuran koɲo. Hobe nu gi wure ya gabe, gabe, gabe ni. Sahabanu Badri nga jange ndo Uhudu nga jange. I da daga lemena mucci nga be ɲa go kono na yillani. Nan ti lemunu ɲana xani. Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Abbas. Nu'man ibn Bashir no. Naam. Ho gani sahaba lemene. I di fanka ɲallini. Lemene ngano a xisa ngille gille. A ke ŋuwa na ŋu na ŋu na ŋu. Aw yenti hinta ho ɲanti ge bare dine waranda. Naam. Wodun ka jangi. A wuwa na ŋu farenti ke dan ke wuyi ɲangeni mani di o ga da lemunu ɲilla, nanga to na lemunu ɲilla, ho ga makki ɲe sino 15 ɲilla. A ke mo sino 14. A te ke ga tihi wuye nga moxo be. Xara waralli. Ho da na ri. Awa ti Rasul an ga ti ken daga i ke daga na. Parce que i ke do ke ni joto ay. O nda fanke yalla o fankana. A ga telle su i telle. Rasul de ka hanka. Yanka da hanka wata hanka. Naam. Kuna ke su ɲana do Allah xalle ni. Ke dina sembe ni lemunu ɲayi koy. Lemunu yaxaru. Yaxarun pala non dina bure mutuna ke dina pousse. Lemina mponnan xawu ɲanda pousse. Jihadun la kenjo lemunu ɲani koy. Ida Allah subhanahu wa ta'ala xa hadamaren mu ɲaxen na xuntenŋa. Inti jaatene. A ti xoy lemina sere lampunto be xima gantiya. Nkena kun xata bakka duyi. La, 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 la. Ta ke ɲana de. إنهم ملاقو ربهم. I ni kama nga gemme, i ni kama ɲa bata, i na Allah bata. Kamane kallamunten di wa gemme, kallen palle, a wi tugaden kinne, a wi contrôle ni. ولكني أراكم قوما تجهلون. Xabarin ke, ɲa xay ŋa xay, soro ana xay, تجهلون, xala garen cankini de. Xa ɲana semunto ɲayi de. Sere be walla de, xa kun ga na Allah dinan gemundi ti kebe. Xa ga annabi ɲimmen da faren digamun gemundini ti humbe. Xala garuni sanki tabo ɲa. Ori tongun ke mballana. Walla sere be go tongun gemundini ti huja ɲa ya bada. Aka malla gari sankun tawo. ويا قوم من ينصرني من الله. Ko gani nde mana ninyi da nangi Allah. إن طردتهم. Nge ga daga ko xata bakka du nanti lebunu ɲani, nanti miskinu ɲani, nanti fallanko ɲani. Nge ga ni yillandi bakka du ina nan daga do deben coro. Ay ndi annabi me jara gido keɲi. Annabi me na tante maɲiro ko dinka dinkanu ko ay. Abu Jahali no, Umayya ibn Khalif no, ani doro, mani bitte i kandi. Tinkinte ke gari a gi ma kon kono, ama kana ni do ke dinka, parce que ku dinkanu nta ke mulla. Sahabanu ku benu ga tubi, ximantiya, miskinu. Malla ga jere gin na sora ɲankade mubashara. عبس وتولى. Allah subhanahu wa ta'ala annabi ɲindan kin ton ximan xara, xisan xara nga annabi da. Humbe ga da Allah xallen ŋutu, ken ga ɲa kayina mankana, ga ɲa sirandan be soyi. An ken na kuɲa bismillah na, an ni daro. Maxi xata bakka duyi de. N ga na daga i xata. من ينصرني من الله إن طردتهم. Ko ga ni n ke deemana nan giri Alla, i ga na daga ko xata bakka duyi nanti fallanko ɲa ni. أفلا تذكرون. Yani xa i ma ta simane, a xa nta simane, a xa nta taxa sindini. Ti sere maxa sere xata bakka Alla misiden ŋa de. Ha, fami mbala huɲi, i do sere be ga na gaja huɲu kute ŋa na ɲa ta i nan tan kutu misiden ŋa. Ayi de. Maxa sere ta kutu miside i de. Maxa sere xata bakka miside de. Soro benu ga n xawa bate, xatene bakka misidun ŋa. Kun ŋo misidun di. O misidun bakko ɲani ko. I mushrikunu ŋa ri salli misidun de. Xa nta ko xatana. Xa i yaxen xose ɲani soro yogoni. Kurma, ku xari, xa ku xata bakka miside. Ay, seren ta lemene xatana miside. Solima lemene i bata an xadan kulle munu, walla budo ay daxarna. Lemunu benu ko sangana do bedde ŋa salli xati i na ri miside xata kumba gati. Hadisi garante ɲa gono ŋa no sufiye kan kampadise. Ti farenti xara la tonda ɲa bakka xa miside ŋa xa turin tonda xa lemunu. Ke ti hadise yi de. Sufi gan ko kuwa xarno tay moxo sidi. Hadise gare ɲa. Fare ma ke ko. Ken da hadise di. Sufi gan ko ɲa digameni. Annabi hadise ti ke. Sahabanu lemina mbuccinun ko kubenu la xameni. En di ɲi do fare ɲa. I ɲi do sahabanu i ga nta xa ɲani witunu. Gelli winga sino karangi, sino tummi, sino ɲeri. I ga annabi digamun la xameni. Gi fabano digamun la xameni. Naam. I ɲi di batte. Solima, Alla me annabi toni xaranŋundiya, xoroni xaranŋundiya. Alla me nta xaranŋe di. An ke ga na yirini misiden di, an na ken kitten laga, an da na ri misiden di, awa sangana, awa soyi, an ta senono. Wara ga na tanji, an ta hari jiro. A danŋe ke dinan xaralaɲe. An ɲi me na xaranŋundi, man na danŋe dinan xaralaŋa an xara. An ga na yirini batiraŋa, an do ken nalli. An ga na ri batira ŋa an do ken nalli. Na. Hadi ar salamu men go ni sene sallendi nanti gelli, an ga na ni sere, sallini sere be ga na i kahina ŋa lemena mbuccinne ɲagani. A ti a gelli lemene be ga bati haqqilana. Lemene ga bati haqqilana. Sere be ga bati ni di habay. O bati ni di xaram mo ko. Ken ŋo batiyen tu nanti salle ga na sigi digamen tadi, sangen tadi. Sidi tarayen tadi. An cikkiya nan kuru, inda fo be ɲanna ɲa di batte, ma ga la famu. Yo, palle be nan da munu manu garri misiri ndi ga sangani ga soyini, kulli ra heti yere. Kulli ra heti misiri. Issennu he, indari wa sangana, wo masalana, hari salle noxondi, wo soyini. Kulli ra he. Yo, xa seren maxa Alla dina ke kaba lemunu ŋa de. Kaba misiri liyen kaba lemunu ŋa de. Gonu wana hari lemene ɲawri zappandi. I sondomen na xorxoti nan bagandi falle. Yabo. I xaranŋundiya. Annabi, alayhi salatu. Kan xaran moxo na annabi xa bakka. Woni xaranŋundini an kada, lemene ke an ken daga hal. Krisel ni ko lamba tene. Ɲamai. Intaha. Kumbane kada wa famun. Kumbane andara watiri ngana daga nono ngasu. Ide mi bagani tahana. Ide mi bagani tahina. Anta xa me ɲana. An ken daga kulle mun daga sigi hal. Kare kare na idon. Xa yogonu ɲaŋu ɲani do lemunu batte. La, woni xaranŋundiya. Allah subhanahu wa ta'ala faren teninka. A ti xa kun ɲaxen ŋo nexe kubenu. I ke ga na kun xata bakkanu. Allah ga ni daga. An di daga koni de ma. Ma ɲa sorne. In tarattuhum. Nanti ɲaxamala du ɲani. Xaranbali du ɲani. Miskinu ɲani. Fallanko ɲani. Hari soro ɲana manu he. Kona kuma siranto inna akramakum inda Allahi atqakum. Naam. ولا أقول لكم عندي خزائن الله. N ke nta tini xa dangani Alla neeman xarulle mengi moxo ti khazinatun soxera. Khazna makhzanu. Ken ni ga yo kello no noxu be na soxay. A xa ga yele men na lo nasara no maxa yi xanne ndi xanne i soro be nu ga Napoléon ay ni sere hana be ga daga arabu nu maxa nan xara moxo siri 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 na xanne ke ho gabe ŋutu na araben xannen xara i watini kunda al mustashriquna. Humbe nu wadda ga na arabu nu na araben xannen xara na xara mi ga diplôme di mais islam nu. Makhzan, mangaza, mangaza ite ya tubabu xanne. Araben xanne ɲa. Makhzan. Makhzanu, makhzanu kay kuna ka asahana denye, mangaza. Stockage xoro. Mangaza xoro be nu ga sikki Alla ne mangano. Mangaza be hakka ngani na soxo na freme. I xar le munga serebe maxa ke ɲan katta tella ŋuɲi. Ana howtu nema ke da na kinan. Aywa, n ke ga nan ke ati an ke dan ke walla ne ma ŋo kinna ne. Alla ne ma no be ke ta. A ga mangaza be rinta do kutu. Surtout axar lemme. Surtout nan daga no ŋuɲi na ho kinan ke ŋadi. Madu keni nan dorom. Allah subhanahu wa ta'ala di, Alla neeman coxonte nga dingira nu be. Ko ni khaza'inu rahmat rabbik. ولا أقول لكم عندي خزائن الله. N ta tini xa dangani, Alla soxeranun ŋi maxa, i xaru lemu. Annabi ya hay ke konda, te annabi ɲimme ɲana ke konda. Nuhu alayhi salatu wassalam, a koni da. Nanti Alla ne mamaranten ga noxun be, i soxonte ɲani. I xaru lemun tan ke maxa de, an tino kutu, Alla nta ho kinna ɲimme yi, sakuta na ho kini sere yi. Na Alla ga tan na lindi ga mu be nu koni kiɲandi, ken koni kiɲandi nda na na. ولا يعلم الغيب. Nda tine kada na hi, ukunte katu de. A inda na xore, an toro ŋa di. A inda nan cukka heri. Annabi ɲimmun ta hi kunta. Xayfarun ta. Naam. Alla baane a xalle ni xaybun ŋa. Katti kanen pi. Nan daga wara kel pola to yenga. Nan sere ta ken tu koy tangi honta to. A ti annabi ɲimme ke da kan coronda tinta xaybu xatu de. Hirinte nta tu de, nta kona kada xatinga. Ay, ko ga ko ga. ولا أقول إني ملك. Nta tini kada malaki a garinga. Hada bara mu kona dunya na kesu. Ina dunya nan tira wa xeeri kinnan. Ina dunya xoy ga xaybu. Ina dunya xoy kumpe to me hada bare mu. A ti annabi ɲimmun do farun kunna maxa ke ko sere ta de. Anta xaybu tu, xaranta xeeri kinni xay meni sukutu sere. E wa hadamaren munnun xa na xay. Malaki a yeta xay de. ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا. Nta tini soron xa da, xa ya xo nga nexe kube, al izdira, nexe. Xa ya xo nga nexe kube, ne wari ti wo ya xo nta soro su danga ganta soro hallanko, bataranjoro, fili faranto. A ti xa yaaxen naxunten go soro ku benu i ga di n batte dinan di. Nta tini Alla nti xeerin kinni a koy. Alla an di ɲamari i ni batu, a di n ke xey na faran naxun kiɲandi, duŋe ta i saxa i dawtu. N ke nta tini Alla nti xeerin kinni. الله أعلم بما في أنفسهم. Alla tu inte ni ti kebe hukunten gi yonkindi sondomen noxondi. إني إذا لمن الظالمين. N ke ɲa zalimi a ken bire de, n ga na ken ko, ken bire ɲa toɲaŋundana. N ga na duɲa, nanti, n ga nemanun mare rantu lo, ho kinni sere yi, sakuti ɲimme, na ɲa toɲaŋundana. N ga na ti n ga xaybutu, na ɲa n da du tore golle dabari. N ga na ti ni malakiya, n da du toro. N ga na ne ko Alla ko ma siro kuyi. Ti bari manda i na xa kuɲa xonne xunte ɲa. N ke xa ni xiya ni boxo ni falla xata. A, ken bire ɲa sere n ga ra du toro koy. قالوا يا نوح. I ti Nuhu. قد جادلتنا. I ta an do kutalle maxu buru, an digamen gabo. فأكثرت جدالنا. An fadangalle maxu cen gabo. Koda ken digame suri mehe. فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. Loyi kebe an go ɲinana tayi. فأتنا, li tindoyi. ما تعدنا. Ho kebe an go ɲinana de. Amma to gana bara an kama ngo halakini. Aba yangan kata ngama. He, ari. Ni tombo la ko Isa. Qurayshi la ke amen ko annabi da. Wala nanti jalli a xalle ke ga ni tongo kanda, فأسقط علينا كسفا من السماء. Jalli tongo ɲa ga ni ke ɲa, ke halaki ɲa, ɲen na ɲan katoy, kamun nan kuto kamma, gidin kammen nan takoy. I da ko annabi da. No soro habe ga ni fara hana i da ke a kona. He, an digamun ga woda, an da digamen ga bondi buru, an na doke ko, na doke ko. An ga ra ke do ko tongu ga ni, jalli tongu te ɲa ga nan. Alla ga na hobe ko kay katta soro ma kunni tongu to ɲa. An xa ga ni tongu te ɲa isu. An ga yanga ngata be ga maxandi. فأتنا بما تعدنا. Li tinde woyi, hobe an ga do ɲina. إن كنت من الصادقين. لأن الأنبياء والرسل صادقون. الأنبياء والرسل صادقون. Annabi ɲimmun do farun ni tongunto ɲa. An ke mati annabi ɲimmen do fare ɲa nanga. Jalli annabi ɲimmen do fare ɲa ga nanga su an ɲa na tongunte ay. An ga na hobe ko wa ɲana. An ga ti kebe a ɲa, o nanga. نعم. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء. Nabillahi Nuhu ti dangani Alla lini tayi. إنما يأتيكم به الله. Alla warina xayti yangan xata ke. An da linga da. I ke se ko ta. وما أنتم بمعجزين. Yo, xinga hon banen kento, xa heti kaɲa honu ide. Ko nan ta kada Alla kaɲa. Kada hini. Ayi de, xa yangan xatan koni na Alla ma xa Yalla wari tini. نعم. ولن ينفعكم نصحي. N ke Nuhu, Nuhu don kulla Qur'an ta hari bana ni sor na kay. إن أردت أن أنصح لكم. N ke ga na ra muru na Nuhu don kulla kunya kada moxo moxo. An ta ho sor na kay de. إن كان الله يريد أن يغويكم. Alla ga na ra mundu ina xa sankundiya. Kama nanga mundu na xa sankundiya. Sankunta kun pera ɲa hayke. Kagi diga mun kutana. Ni kunun kulla kulla ndari ho sika kay. هو ربكم. Ay, a ga tagandana. وإليه ترجعون. Sage in suna kata ke Allahu Ta'ala. أم يقولون افتراه. Mi kuntini Muhammad, annabi ɲimme ke tada garan kutu wada, kuti men tagara to Qur'ana hiti Allah ncahe. قل إن افتريته An nan diga nan ɲinga da فعلي إجرامي. Ken bire ijrami, junubu ɲa ngen di ɲa kamma, jarmune junubu ɲa. Yalli nga da garan kutu Allah ncahe ya min kay. Ka kun nan tuma gendi ken joten maxa garaga ken ɲangonnin ke a kamma. وأنا بريء مما تجرمون. Nke xa barinte ni bakka hoho xa kun ga golli burno. Xa ga Alla kute su dabarini. Ken junubun nta ri wari nke xa kamma de. وأوحي إلى نوح. Wahayu li katta Nabi lay Nuhu. أنه لن يؤمن من قومك. Nanti tonŋun ce hebe ga ko nanda Nuhu kamo kabi tankara ke sine halle. O ta nta xa tonŋondi nan coro kudi. إلا من قد آمن. Ma ganta ɲi ku benu ga tonŋondi de. Ke konŋen kane Nuhu da. A ga da ɲi ku benu ga tonŋondi ken ni ke. Xa sere tana su nta xa no ke be ga tonŋondi. Kamo kabi tankara ke sine ga dawa ŋa. فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. O di Nuhu dangani, maxa suna de. فلا تبتئس, maxa suna. Ho ke be ga ɲaɲa nan ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala wi ko mo sira mulla. A ga ko me be mulla na nan tampindi. A nan jarabi ke duna di yere. An toronŋa da Annabi Lahi Nuhu da, fare hana, fare ke be do annabi ɲimme ke be. A ga di wi muma ɲa soronŋa da loxoyen cu ɲaŋay. Kamo kabi tankara ke ke sine, i ma digan xancire kona da hari kota bane. I ma dorontaxu digame kona da na golle ɲaŋay hari kota bane. Na katu, na loxo, na xiribayi, wisi tursira. Loxoye bane, kamo kabi tankara ke sine. Xa ke su kamma kamanen digani ke be ɲaŋa maxa suno, maxa digan ŋa. Allahu akbar. I ga na to on jabari, on jabari. An da n tonŋu. Loxo ndana ga na kitanga, sere be ga tanda muɲi a wara, a muɲi. An da n dina. Dina ntanga be ga ra loxo. A ga da ho, tora suɲanga ŋa. I ga na tanda a wara. An ɲi mena hakkile kitana nabi ɲimmu kisan ta kun teringa. E ke ɲa halle kolo kolo wuce ti de, kamo kabi si de. Kamo kabi tankarage sine, ken be ti kolo kolo wucce de. Xa Allah subhanahu wa ta'ala ti hari sa maxa digay. فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. I ga ɲi ho ɲaana ŋa. An maxa n cunandi. An maxa an cunandi, maxa suno tayi. An maxa n digi. Ken na maxa n ji ken kutu nan tanga ke be kamma tonŋo he. La. واصنع الفلك بأعيننا. Ken bire an na fure nga bari. Ti o ŋariye ŋa, o yaxe ŋa ŋa, بأعيننا. An ŋo yaxara ŋalle ŋa. Ahlu tarifi ga ten maxa ti Allah yaxo i wa garata. Kalimatu ayni yaxe ɲa. Wuren dabari to yaxo ŋo yaxara ŋalle. Wa wahayina, a do ɲamaru ŋari na ŋa nan tan na dabari moxo be. Maxa bugu Allah ɲamaru noxondi de. Na. ولا تخاطبوني في الذين ظلموا. Nuhu, muso mungu ke digame a ti maxa n ke falle maxu sorondi ku benu wa toɲaŋu. إنهم مغرقون. I kun toxo, toxo honu ɲani. Ho go toxo jindi zalimi ɲani. Ho gani zalimi a toxo ji ɲani. An ga ma sere su wari Nuhu a toxiya. An ga ma sere be wari maxa n tirindi. Maxa n ke halle maxu, maxa n tirindi, maxa sehe su teŋendi ŋa, humbenu ga yole, ho ga yole zalimi ɲani. An ga ma ho gari a yole a toxiya. Ho go toxi zalimi ɲani, maxa n tirindi. Maxa sehe konenda. ويصنع الفلك. Annabi ɲimme ke wa i na furen dabari. وكلما مر عليه ملأ من قومه. Jama ga na i dangi na i gella soronŋa. سخروا منه. I na kusa toli ta xayi, i na suwayi, annabi ɲimme, i lagaru ɲa segunde ɲa yi, mini saxu, tagaxu. To, ku modi non xadi ti nan xara na ɲille gollini. An xara ŋen mana he. Parce que da ke kutu dina be. Annabi ɲimme ni gollini ya. Sahaba nun gollini ya nan bulubondi. Ille ŋa na kari bakka nan daga tamaren galli gumon banŋe, an na go tamaren ŋure sella, an na kingun coppi, a ga na ŋara hobe an na dabari. Ŋa na kebe kita an na daran kure na iga. Ko ku daga tuwana ke fanken nan taxu, an na garen ko soronda, an na setan killundi birisa, an na maxa jabari. I na na bure muru katanga, an ke na ɲa banna. Ke ŋo ɲa na na buri siren. Abada. Abada. Allah nabi ɲimen cu gollini. Xey fare a su gollini ya. O banna kan tini dan ton ku ga he. Nabi Sulaiman. Nabi Dawuda ke a su wa ken gollen. Fare nga jaki, a ga kebe kita taga o kedi. Mexen kaja na xaya na dabari na gaga na kenya igana, ani ko na kenya igana. Idan, ko ku bara halali muriye. Ko be no honnu xarata ken ta xurana nan to. Hare a fati an cire, hara ime sallun cire. Na kahirin killo gono muru ganni ko mo ko mei. Seytan do, an ga ra seytane be irdu a ga ɲimanga da, an ga ra xatume be do killu be nu kita. Seytanu nga jaraba nga tallo su den da ɲima, an kana taw. An kana gare en peran gabe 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 en xara. Na xalisi kita. Ke do dina ta killay de. Nuhu, hinga xoto Allah subhanahu wa ta'ala ti, huren dabari. Kamane la ɲi huren dabari ntenginne. Kata yimme na huren dabari. A do segunde ke ga me keta. A na mangille here nun cabu. Wori balake ɲalle de palan koy. Wa wahayina. Ke se wanna ɲa ke moxo. Ke gilo ɲa ke. Adde hoye ɲa ke. Alla hiran xora ɲa ke. Andi kaso ɲa na dabat. Wayna toba. Debe dingo mana i dangene, annabi ɲimbe ke hay, ke a ma ɲi dawa. Ke a ma ɲi xire, ti Allah annabi ɲimbe nda faren ɲa. A sage segundi ɲa, a sage mini saxu ɲa, a sage mi kani saxu ɲa. I na xaray, i na sonka, i na dangay. Xisa gumonti, A ga da hure ke tokkinden joppa. An da golle ŋara da li kanu. Sankan balle ke be su ga jurumini. I na daga na su xoro na ra noxondi. Ille gane kare an da ra joppene ke ɲi hana. E ko ni ko annabi ɲi mutam. Kuro na diminandi. An da ra na ke sankan balle do ɲaga me ki so bakkari hana. An da duguta ke ŋa bira gana kontini golle. An da ho ɲa. Hure nga duguta, na ɲame pew, i nta to a ga ɲaana ho be, duna hura hanan ni ke ɲa. I da no ɲa hon pallu ra. Ku be daga hon pallu, on daga sellantere. I da na hure ke. Na haga tew. A su daga ni hajun turaye. Debe mo mantu talli hajun turaye. Awa Alla ɲamarundu. Alla ɲamarun ga tinto, halakiyen ga tinto. Jangi, xisa gumu nga ri tini moxo be. Alla da jangiro balawu te gori. Ho ken balawu be hay dunan. Ite suma kitay. Ho kotay ho ga daga haju tuge pataxu. A ko saye wuro ke. A ga bogu a ga daga du yanqi, a ga yanqini nan xura wa penca. A ga ri ya da kam moxo bogu de moxo nga, i di, ke ɲeni sahare. I ga xuron ju xoro bagadi. Lagarunga, hure ke xuron bagadiya, a daga na yanqi. Kuru yanqi jige, kada ke mutu na du yanqi bay. Na su senondi lew. Allah subhanahu wa ta'ala ga na tanda sabari, sabari de. Na tanda sabari, muɲi. Allah ra ke ɲa konana. Fala tabta'is, i hay ho be ɲaana, maxa hari sono tay. Silami ga ho ho ɲaana nga maxa diga. Gellango tan Allah ga le ɲa kam. I ga ho ho ɲaana nga maxa diga. Maxa hari sono tay. Na. A ta wa i na hure dabari, gurupunda i dangini, i na kusa soyay. قال إن تسخروا منا. A na ti a ga nda soyoyi. فإنا نسخر منكم كما تسخرون. O ga an na wari ni soya ga yi, ko ga soyini moxo be. Wari halaki nga na ri kota do ga na i hure noxondi, xa ga halaki dinno wa soyina ga yi. Na. فسوف تعلمون. Wajibi xa wari. يأتيه عذاب يخزيه. Yangan xata ngori ni sere be i na yagundi. Xa wari ni kentu de, o ko ga ni maxa ya ga ni. Tongumu ɲa ga ni, magara gumu ɲa ga ni. Wori ya kahiri an ga na yangan xatane kota be, an yagunde ɲa yangan xatane. An ga na i ragene. Kalle ŋona ɲa Allah ga na dunari yere, an do yagu ɲa ndagana. Mara ke nu ga na ande sunu, an do yagu ɲa ni koyi. I ga na i surumunu ngara sidanga dan daga jahannaba, an do yagu ɲa ni. An ga to sewaye ken tadi, bakunde ken tadi, jakinde tadi. Yagu ɲangan xota ngari ni sere be raga. O ku daga kundi. Ken xoni wari ni tuy. ويحل عليه عذاب مقيم. Yangan xata dumanten ko ga yanqana sere be kamma. حتى إذا جاء أمرنا. A ta di soro ku toxo ke moxo ayi, mo ɲamarun ga ri ni. وفار التنور. وفار التنور. Allah subhanahu wa ta'ala ti funtinde ɲa at-tanuru kinŋu. Ke yani haccari hana. Kinŋu wari kunti, Allah subhanahu wa ta'ala ga da tagumance be kini annabillahi Nuhu. Hure ɲeme, ke ta Nuhu annabi ɲimme wa taguni kandi. Wa soyinayi, wa loxono. Kamanente na teren kanay de. Tagumance be kunti Allah ti tagumance be. An ga na wari, an ka ke. Kinŋun noxondi yimbe ŋayi, gine ŋayi. Jinga hunti ti gine ke a wure. Aha, an ga ra ke ŋa dagiri karama de. An nan koren xoro karama gallo hure. Ken bire, kunda ke ɲa وفار التنور kinŋun tenti. Jingo bakka daga bugu kallo garen kinŋu di, leɲugo ɲaxe. Foro soro nga me ida. Paw, jinda imben canki. Baka barama ngure. A ra ɲa da koni dangani. Ey, wuruni di bu kate. Aba, di jimbo ko kinŋundi de. Aywa, kada xa kumutu, kada xa kumutu, kada xa kumutu. Sere be su ga na i taxunu, an ga na i taxunu, i ga na ti ji, an ga na garaba su, an ta ŋaro no ɲiɲen. An ga na a farti baka, jinga baka de. Tanur wajhul ard. Ɲiɲe ɲaxen kamma. In sat ken tafsir hilani. وفار التنور. An ga da wari ɲiɲe ɲaxen kamma jingo huntini partout. Nuhu ŋa be ɲa ken ɲi. Jimba ka partout ɲi. An go jiran batten di ta an ta ŋaro no ɲiɲen. An da an ta poxote baka a do jimbo. وفار التنور. Jin kuma se ngo boguti ke ŋo walla ɲiɲen kamma ɲaxen kamma bangen cugo din jin cuntindini ti duyi. An ga ro ke ŋari bane an na tu nanti halaki yalli. قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين. Wutundi an pure ke di, nonu hillu su ga di اثنين, hillo hillo a wure ni, fo hoy goda yaxare ŋutu, fo hoy gonda yaxare ŋutu. A ga ma ho soxoden kita, ken coxoden canki. Ken ɲa hango ɲi dunangumu ku ɲi ni, dese xaso, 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 gelli tufanu ŋamen kane, taga ho xanto ndambunu ɲi duna di. I ga di stati manu ŋari, a do laxamin do tarixunun di saxanton ga ni, kun taxa duna di. Hari say waɲa na wati wodo di, ni de so bagandi. Ni ta duna di, haso su ta duna di. An honga be walli maxa, islamunu ku di, i dabari ni. Taga wono ɲaŋi ga di ɲaxen kamma duna. Nuhu ŋa men da ken ci sopureme. I ti ken ni Allah subhanahu wa ta'ala hon nan cira ko ɲayi. Wayri ken bire duna ma fugu hadam remme. Kamanen lakutondi a da tuwaxu samantendi. Nuhu ŋa men palle, kamanen ŋa tu subhanahu wa ta'ala. I warini hadam remmu ŋa ra i wo jirini. Ɲine ɲaxen kamma na n kure ti hadam remme. Taga hon paso no ɲa di kundo hadam remmu lama ɲime ɲine di ɲa ɲaxen kamma koy. Hadam remme ran tari bane wutu kumma. Kuɲa hadam remmu bonondini de. Yo. Ken ci supprime ti ken ciya. Kun coxode makite. Kubenu Allah ga da muru kun coxoden nan toxo duna di. A da kungenge niri i Nuhu na hoho yigo da yaxare wutu. Ani yo hure di. O ti londindi hure ke di. Hoho faso suga di. Ay yigo da yaxare. وأهلك. A da an kore. إلا من سبق عليه القول. Ganta sehengo same sere benu an kore ke imme di. Kumpala kiniya de. Na. ومن آمن. A do sere su ga togondi, an kore ŋutu, an kore ke wutu an ni rondi, leɲu ko sikki di yaxu, da ɲimme yaxu, da lemu, kun ŋutu an ni rondi, ko a ga dango maxa leɲu ko karaje ni Nuhu maxa alayhi salatu wassalam. Bane mpati ke xibare kane. Leɲu ko ku naxati a ɲino, naxatandi ke kahunten na sankunto ɲe, ken toxo jini. Kana gati an kore ŋutu, ma dale Allah ɲinango same sere be an kore keri nanti ken toxo. Aya gari mbane, ken do Nuhu dinan jamba, ken toxi. Are mbane, ken kama ɲi faben dinan da ka toxi. Kembere, same ŋo ku kama nanti ku toxo. A do ho go togondi, mu'minu na da kono da soroma togondi ganta buccunu, buccunu an togondi. Mu'minu. آمن معه. Ho ma togondi kay Nuhu. إلا قليل. Ganta soro lamanu kuɲire ge makka ko. Anna mu'minu no ŋutu, an kore ke xanni wutu ganta halake ngo same sere benu kamma. On Allah ɲaga, Allah ganta sabati, Allah ganta xeeri na mo sere mo dangani. Allah ganta ɲar janna dun koy بمن الله وجوده وكرمه. Yatime ke. Ke sube qabila ti miskine. Wala Abu Talib be ga ja a hasana. Abu Talib be miskine hari bane tama. Ina rakkatu, ina rakkatu. Allah subhanahu wa ta'ala a da aye ɲankandi annabi ɲimmen kamma. A na ɲa sabarana. لعلك, a ma wada anke Muhammad. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك. A ma wada an ŋarini honye go toxono. Kebe wahayun gorini katanga. وضائق به صدرك. An ŋongi jimme lixini ta inda mame. أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز. Ti bari manda an dan ku soro gatini, yali kanŋen go ɲanxa kamma. Parce que ni, ga gatini Allah, i gana Allah ɲaga, Allah wagiri ni ke ɲeŋe da, wari janna ɲeŋe da, kanŋen ga di.